4 fakta unik tentang hewan yang perlu kamu ketahui. Koala adalah hewan yang tidur sekitar 18 jam sehari karena makanan mereka, daun eukaliptus, sulit dicerna dan memberikan sedikit energi. Kuda laut adalah satu-satunya spesies ikan yang memiliki kantung di perutnya, di mana betina menyimpan telur-telurnya hingga menetas. Jerapah memiliki lidah yang sangat panjang, bisa mencapai panjang lebih dari 45 cm. Lidah tersebut membantu mereka mencapai daun-daun tinggi di pohon-pohon Afrika. Kepiting memiliki kemampuan generasi yang luar biasa. Jika kehilangan cakar atau kaki, mereka dapat tumbuh kembali pada molting berikutnya.